Nyadi ke sekali tu, tu meh cherita keterubah aku nusi ngena jaku Iban aba channel aku. Nyadi cherita tu dikirum ke kaban aku iya nya bakih aku empu iya nganjung ngagai aku ngena WhatsApp. Sanu aku bisi cherita ku iya madah ga aku iya ke kala amat nyadi ba aku maya abis SPM taun 1998. Nai kirum mah aku madah ke iya. Nya iya tadi lalu ngarang cherita nyadi tu lalu dikirum ngagai aku lalu iya madah tau mega dikungsika ngagai bala peninga tang iya madah enda ibuh sebut nama iya ba dalam cherita tu, ku iya. Aram kita ningaka cherita iya. Nyadi sebedau kita neruska cherita iya, aku minta kita support enggau sukung channel aku enggau nekan butang subscribe, like enggau share, komen ke manah-manah engkah ke di baruh dia. Nyadi dalam taun ujung taun 1998 ku iya, sepengudah aku abis ngambi peresa pom lima iya nya peresa SPM, Semua pelajar asrama maya nya pom lima udah mih peresa, semua pulai meh mulai kediri ngagai rumah diri empu. Pia mega aku empu ku iya deka mulai kediri ngagai rumah panjai. Tang maya aku deka pulai ke rumah panjai, dia iya bisi tepeda ke indai iya datai ngambi iya. Laban deka dibai indai iya pulai ngagai alai endur indai iya ke gawa ba kem Ulu Putai Ai Balih. Nyadi iya nitih aja meh maya nya nitihka indai iya diau enggau indai iya ba kem Ulu Putai endur indai iya gawa. Dah kira ke seminggu iya udah datai diau ba endur indai iya ke gawa nya. Dia iya madah dalam timpuh seminggu nya, iya tu nadai kala tinduk enggau jenak. Selalu enda nyamai asai, ku iya. Tang runding iya madah engka iya empai teleba kini diau ba endur tu, pia ku ati iya bejaku kediri. Nyadi cherita iya nyadi ba malam siti sepengudah kami seduai indai tembu makai malam. Nyadi kami duai lalu meda TV begulai, meda TV. Enda lama dah nya tak dinga ku indai ke sepiak aku nya duduk ngerimbai aku. Tak nadai bemunyi, tak nadai enggau aku bejako agi. Malik tudah aku ke tisi iya. Nya meh aku meda indai tak udah ngantuk, tak luga-luga ngantuk duduk ba kerusi. Enda ga aku ngachau iya, angga. Angka iya udah lelak ba iya kereja siang hari tadi. Pia ga ko runding aku tu bejaku kediri. Nyadi aku nadai nama-nama lalu aku lalu ngangkat kediri nyedia ke endur peninuk kami seduai ninai meh. Beranchau ke tilam, begantung ke kibung. Nya meh laban di menua nya endur kem indai aku nya ke gawa kelalu mayuh-mayuh amat nyamuk. Mesti ka beguna ke kibung. Nadai enti raja nyamuk nya. Nadai mansa. Nai nangai kena kibung. Nyadi sepengudah beranchau ke kibung, beranchau ke tikai lalu begantung ke kibung. Nya lah aku lalu nuchul api kelita. Nyadi api kelita tu mah kena kami seduai iya tinduk malam-malam hari kena nerang kami mimit-mimit mah enggau bilik peninduk. Laban enti udah pukul 12 setengah malam agi, lampu sigi dipadamka orang nyen api. Agi kelia agi bedau ngena nyen api nadai baka diatu. Nyadi sudah penemu aku ngereja semua pengawa nya, nya lah aku lalu bejalai ngerak indai aku lalu dibai aku tama iya ngagai kibung lalu iya ngalika diri. Tak nadai lama sepengudah iya udah ngalek diri. Dia deh indai udah aku ti meda iya. Udah jenak amat iya tinduk deh peda aku. Nyadi aku ke galek ngerimbai iya sepiak nya. Tak semina kasak-kasak mah. Bai tinduk ngai ga mata empai ka tinduk. Pemuas iya ku ngalih kulu ngalih kilik ba atas tilam enda berasai lu dipadam peda ku api lu dipadam ku orang. Nya menanda jam ku udah pukul 12 tengah malam pama api nya udah dipadam. Endang sigi timer iya ha dia ba kem pukul 12 tengah malam nya injin api sigi padam ku orang. Pama padam injin api sigi jam dah pukul 12 malam. Tampai ga mata aku tukak ngantuk meh nya. Puas mejam mata empai ga ka ngantuk. Tak diau diri aja meh aku galik ngerimbai indai aku sepiak nya. Tak ninga semina mending ke bunyi buntak malam belah luar rumah nya. Nyadi sereta mata aku ke merening nuju api pelita ke dengkah aku ngam-ngam ba serentang mua peninduk kami seduai bindai. Kira ke enda lama ke nya bisi ga setengah jam ke nya dia deh aku lalu tepeda ke siti ayau. Tak chelum te ayau nya peda aku. Tak baka tubuh ayau, tak baka ayau tubuh tubuh mensia. Tak semina rangka tubuh sida iya ga ke besai sereta tinggi. Tak bejalai peda aku baka ke mansa mua peninduk kami seduai minai. Dia da aku lalu tekenyit, da kesal ati. Enda munyi ku. Ka munyi enggai ga nyadi. Nyamai ga aku ngenat kediri ati ku din. Tang ngelila kayau nya aja meh aku. Begadai-gadai aku nguji ngangkat nuduk ke diri. Ulih ga aku nuduk ke diri. Lalu duduk ga aku ba peninduk nya ngelila kayau chelum nya ti mansa. Tang taja ati ku maya nya nyebut disebut ga iya penakut nya laban aku orang ke indu. Penakut nya sigi engkah lumur satu ba ati aku. Tambah agi, meda ayau chelum orang ke nadai kala dipeda tubuh ngemesai-mesai ninggi-ninggi nya. Singin ati aku ka ngerak indai maya nya dia ke benung tinduk ba tisi aku. Tang asai aku, asai ke jari aku tak asai enda ulih engkebut maya nya dibai aku kelalu takut. Ka gerak ngan nyadi, jari nyu tegering. Tak kelilak aku aja meh nya. Ngena mata tepelik-pelik meda utai ke nyadi ba mua peninduk aku kami seduai mindai dia. Dipeda aku ayau nya tak bisi lima iko ayau chelum nya. Tubuh sida tak ngembuan tubuh ti chukup besai sereta tinggi. Siko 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 sida nya dipeda aku baka ke bisi ngemai sereta baka ke bisi ngemai utai ke desan. Ayau ke desan dipeda aku nya. Tang ayau nya ka indah baka jelu. Indah enda nyalah baka kitai ke mensia pulai ngasu baik ke jelu, besan ke jelu. Baka nya meh pengawa sida ke tubuh lima ayau nya dipeda aku. Nyadi udah jauh pejalai ayau tubuh lima nya. Tak datai mayau ke ke penudi. Nya mayau ke penudi nya aku meda dia tepeda ke ayau chelum nya tak besai sereta tinggi. Sampai ke ayau pala iya nadai ulih dipeda aku. Nyadi benung aku berati ke ayau nya. Tak tekenyit mah asai. Asai ke udah ditegah orang maya nya. Ka nyerauh ngai ga nyadi. Nangi ke indai sepiak nyu tekenyit ga. Dia da aku meda ayau chelum ke penudi nya. Baka ke meremek ke dilek. Baka ke dia meremek ke pego iya. Baka ke nilik kami seduai mindai ke benung tinduk dalam tubuh. Nyadi maya nya mah aku ngasaika tubuh aku tetap berasai lemek dibai aku kelalu takut laban aku kena kala meda utai ke baka nya ti disemaka jantung aku. Lebuh disebut dup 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 nyampat. Seput asai kena ulih batak agi nangi kaya chelum nya ninga aku seput pia kena ku ati aku. Tang semina leka mata aja aku ke melut meda ayau nya. Meda ayau ba kibung. Jadi kira ke bisi lima minit udah nya. Ayau chelum nya baka ke ngangkat ke diri lalu iya nerus ke pejalai iya nitih ke bala kaban iya ke dah dah dulu tadi. Lama ga aku enda bemunyi agi ngenatka ati temengkang mah kesal. Nadai te enda ka ngesal nya. Jadi sepengudah nya dah ayau chelum nya udah jauh daripada aku. Nya baru aku ngerak indai begadai-gadai aku bedong tinduk jenak ba tisi aku nya. Begadai aku ngerak dia indai lalu ninga aku ngerak iya. Udah indai dani duduk ngerimbai ku nama deh eh ku indai madah. Nya lah ku nusi ke indai ba pending iya madah ke semua utai ke nyadi dipeda aku ke enda lama tadi. Nyadi ukai ga indai enda pechaya tang engka iya dah kelalu lelak ga ninga cherita ke ditusi aku tadi laban iya dah lelak gawa siang hari tadi. Pia ga ati aku tu bejaku kediri peda aku indai tang alik kediri baru ga. Tang enda lama udah nya indai lalu nyambung lalu sambung iya tinduk baru. Tinggal ga aku tu kediri tadi ke agi mengkang dikempai ngantuk sereta agi ngenang ke utai ke udah dipeda aku tadi. Ngalik kediri ga aku ba sepiak indai nya tadi jauh jenuh aja mah aku ba peninduk nya. Kira ke bisi setengah jam mega nya aku lalu tekenyit tedinga nyawa indai tenyerauh minta tulung. Dia aku lalu angkat ngusak tubuh iya. Dani indai dani. Pia ku aku tu bejaku kediri. Enda dipeda aku indai lalu tedani. Lalu dipeda aku maya nya mua indai tak takut baka orang ke udah digagai antu. Aku lalu nanya iya begadai, nama deh indai ke nyerawah maya tinduk. Aku ke madah ke. Nya indai lalu madah nama utai dipeda iya, mimpi ku iya. Mimpi meda utai ke nyelai amat. Nya menyentuh ke aku tu nyerawah malat nya. Dia dindai lalu nusi nama utai dipeda iya dalam mimpi. Nama utai dipeda dia deh aku madah. Ayau chelum ke dipeda baru ke ditusi ke ngagai aku tadi. Nyadi dalam mimpi nya sida iya madah ke sida iya antu gerasi. Pia ku jaku indai nya dinga aku. Nyadi udah nya aku betanya baru kati dito nemu indai ku aku ga nanya iya. Bala sida nya antu gerasi. Tang ibuh ngenakut ke aku meh malam hari begitu. Nya indai lalu nyaut laban iya meda nya dalam mimpi ku iya. Bala antu nya bisi bejako enggau iya madahka diri antu gerasi. Nyadi raban sida nya baru pulai ngasu ngiga pemakai. Nyadi bala nya mega antu nya bisi madahka iya bilik alai seduai tauka alai tua tu diau diatu. Tu meh jalai besai sida nya kulu kile maya ngasu. Tang ko iya madah, seduai dik menyanak anang irau laban kami sigi enda ngachau seduai menyanak. Pia ko antu nya madah ke iya bejako enggau indai dalam mimpi. Nyadi udah antu nya tembu bejako dia di indai lalu denggadah ka ngagai antu nya dalam mimpi. Maya nya meh iya tepeda ka antu nya tau besai amat sereta tinggi. Udah ga gamal kitai penemu pama udah disebut ka antu nya udah disebut meh gamal iya bekeni. Ka mata ga melut sereta bisi ngelit aring panjai nya ti ngasuh indai lalu nari ke nyeru rauh lari dalam mimpi iya nyentuk ke tedani maya ke rauh ngelari kediri. Nyadi sepengudah indai nusi semua mimpi nya dia lah ku tak berasai amat takut ku. Nya ku lalu merap indai maya tinduk. Pemuas iya meh aku ngalih kulu kilik kan ngalih kulu kilik. Enda berasai ga mata nyu lelap bah asai ke baru ka tinduk enda lama udah nya. Nyu dinga ga jam pengerak indai. Nya nanda ke jam dah pukul 5. Nyadi indai lalu angkat baka selama meh kira kediri dulu laban maya nya jam iya udah ka nurun kerja. Nyadi sepengudah iya nurun kerja kira kira pukul 7 pagi ku nya. Jadi inga aku ga pintu bebunyi baru. Maya nya aku tinduk nyambung tinduk baru sepengudah indai iya nurun kerja. Tai lebuh pukul 7 maya pintu nya bebunyi dinga aku. Baka ke bisi orang muka. Chelak ku mata aku nya ku meda indai tama dalam bilik madah ka aku pepagi aku benung tinduk nya. Nya indai madah enti ulih pindah aja tua bilik ari tu. Sehari tu mah ku indai madah ka aku. Nya nama nya tumu amat deh aku ke madah ke. Enggai nenggai sehari tu mah nyadi pemuas kami dua iya berunding deka mai pindah ga bilik baru. Au meh aku ku pemai dia aja. Nyadi maya maya iya ngetu gawa tengah hari nya, iya madah mena agi tua pindah ari bilik tu sebedau utai ke enda manah nyadi ngagai tua. Pia ku indai nya madah. Nyadi bisi ga bilik baru. Ke endur kami seduai deka pindah nya enda ga entu jauh ari bilik kami seduai nya. Nyadi mula indai ke ngetu tengah hari nya kami seduai iya pen lalu berangkut ke barang dibai pindah. Laban ke mayuh bala bakih iya ke segulai enggau iya gawa dia. Betulung meh kami semua tu berangkut ke barang. Nadai lama ga pengawa nya laban mayuh bala betulung. Nyadi sepengudah kami seduai indai pindah ngagai bilik baru. Nya lah ku tak ngasai. Tak nyamai asai ku diau bilik baru. Tak chelap. Ati tak nyamai. Tinduk jenak. Nadai ngasai nadai ngasai ka nama-nama agi. Tak ngasai kediri nyamai lebuh maya tinduk malam. Tinduk tengah hari baka nya meh. Nyadi utai ke nyadi ba bilik lama kami seduai nya tak nadai kala agi nyadi. Nadai kala agi dipeda mansa sekumbang kami seduai indai udah pindah ngagai rumah baru. Nyadi nya meh cherita ke dikirum ke bakih aku ari WhatsApp. Minta ampun ku iya enti jalai cherita enda nyamai didinga. Nyadi aku pun minta ampun nyadi tu meh keterubah aku becherita ba channel aku ti ngena jaku Iban. Nyadi enti bala bukai subscriber ke bisi jaku Iban tau mega dikirum ngagai email ke udah dengkah ke aku ba profile aku nya. Nya aja ari aku. Terima kasih. Bye bye.